mori mori atu seni malon fatu le EKALESIA ola tua ati naio pau io tangata le toyo naio la matua ole tina semi cueva ole tina fatua Ole kafi ngomoa e kakala i le kia e whalongo i le lupe. Ole kafi se sena e kakala i le kia e sewa i le lupe. Au kafi mangingo e kakala i le kia e whaikawa i lupe o kuko. Se unga ngai whaneli mai siko blok. O le ali li whai ai kunga malia ka anga ngai le whasalele. Ai na lau i whisanga ngaupu i kia seu. Ma whai mau sa moe le oi ngai le ala kaua. Awa kalamakai a lau kai ngai muli au kofa musinga iulu o koa. Al kalaina koe ia koa piki lagi pula. O skau konga ia sale so. E iai le kalpomuma ua uma ma fōi ma o kaleu. O le kako ula ulua msifai. Ma iai lea kalpomunga ngangai. Le koe kau spia le alisia e kuk fai koa. Me koe kau paule o le ngia koe malamalama se iau i ngalafo le kau la mea. Pau o le ngei ma kou ke pape aku ma loa le pale. Mua malie o le kau pale. Fika o le ngei asu. Ma kou pe musuai na ngai. E le mai nga lo soi fu le wo lo sui. Mai lupe maxila ma ngai woni le ala wa mi wa ngai usua ku lo ku fi. Ai koi Paulo le bele ko ya no lo fai me umi. E wo fa le wa por ko mu la woni nga fa pele ala u fion ka mainga. Falelatai alo mai o la maku ka u fai.
Kako fai malia ngai, ai se mea fai na so soangi mai ai. Kako kufai va ver kai. O le whakamali ngai al paia o le kalesia. Alo mai o la mako kam fai ak. Le suingal ngau paia. Fau aku la mamsa. Angusua. Le angusua le mangu palang e kasi la fekala. Ai vai ngai dai me sau ko ki ngai FC kai ni mea. Ufkai mangiki lea kamali. Sau. Kala mari, eso mai rumah. Eso kele yo kamalea. Ya nga. Ngai el ko fale al pai al kalesia. Sau. Ya. Baile su. Baile su. Así tu sia. Lu ape. Ave yo ông ấy quen ngà quá xây gì ngai vậy vậy vậy. Pasese le kalesia e lua fekala. Ai el faoso le e lua fekala. Oi inga. Ave ngai. Nanai wa leva ngafku ngai so alo le malwa kua po fe ma ko ke amakai. Le ngai kolu pulo ko inga va ku le fionga le al malol kama inga o le sunga le au so sang yo ma ko fa pele o le so le au ke o ngal wenga le kua o le fa kamali ngai el sunga le au so sang fionga le kuya anga kui maleli fang. Awa, aku suinga mong keunga. Fau aku la momsa. Pero más no se sope uma el mera aku ulaya. Ya, layan hari lalu. Susumay lagi. Olanga ngusua elua fekala. Bisa ko inga. Ufkai mangikile kembali. Kalau Kele urunga. ese fa usa ko inga tu. Nong pases ya. Ikan paus. Ko faler sunga la opso songi. Sa kausia le kalesia. La ofionga kuyanga kuy maleli fango. Sau. O kele luma yo. Ave luma yo kau ye ole. Mangaya. Ya, ini sauso. Asese luma. Ano pa ko sa fi. Kamu mo faus. El pasese la usunga la opso soni la ofionga el tamainga. Elima fetala. Kapenga inga ngalua le faoso la usunga la opso soni tolua fetala. Sila peng fayaku ngai fiu efku ngai. Ya ngai lo ma ko kar kongunga wa kafe kasi
lea la so aku le lau fionga I le au mamalu o le malo alo mai o lau whakamali I ngai fau aku le mamsa yang sua la man le ang sua e lua fekala ave sa ko ing ufka mangikia kamali FAAALOALOGA ole kofa lea le fionga I le au le malo aru kele o abisa o le nganga o le meme o le fiaola faikaulanga sunga ia semi ma le farkua mainga ngalua saungia le pasese lo fionga le au le malo e lima afe kala iai ma le lua faoso e kolu afe kala ya la o fionga le kamainga alo mai o la ka fayaku la fa kamalila alo te ina o fionga le kuyanga hui maleli fango anga o foi o foi o mali ko akalango ya kuwa mala malama le yai ma o malwa kuwa le o foi o kuya kuwa ngalo yang ngai meanga ke pese me o mai man sama angusu ole angusua e lua afe kala la ufionga el kamai sei kuwa ele ufkai magiki kamali malkonga le o fionga el kamainga o lau ko falea pasese la ufionga il kamainga e lima afe kala o le faoso la ufionga e kolu afe kala ngai kari kongo lo loko foi lea wa kumuli le fionga I le li palmia e le mafai kuwa ya inga o le mea le whakamali ngai le fionga le li palmia o fawaku la mamsa ufkai le konga lea
O langa ngosua e kasi la fekala. E yale kai mi e piko me ngei a kua ngai e piko yosa le moa ngai. O langa kofa lea. Pase se le fionga le li palmia ngai e lua fekala. Ake sa o yang ngai. Yang ngai ngake molia. Ya fai le pe. O le faos o le fionga le li palmia ngai e lua fekala. Ya, e maua e, paua iau, au fai ngā ruenga al kako fionga ngai, o le whalolonga nge le sunga le sosongi kakoriko, e fionga le kia kongo alumaya. O fawaku la mamsa, angosua le fionga le kia kongo, e kasi le afe kala. Ufkai mangiki lea kamali. Al konga lea. Le kofa lea le sunga le kia kongo. Ekalesia ka koliko i mkau. O le pase se lua afe kala. Ngai o le faoso leo le fionga ki a kongo ka koliko e kasi le afe kala. O lou faoso e lua se lau kala. Se le mangui ole a inga le sanga ngai lau sunga ngai polonga alo mai ole fa lo alo le lau sunga la so sang o lau ko fa le ka penga inga e a inga ngalua lau ke kusi e kasi la fe kala. Ai malfaoso lua se lau kala. Ngai mako ekalesia se mkalalanga. Sa ua le vaolo kou mafuka ma le sunga le awao malua. Whakalikali se vala au le kua le sunga ya Brian. Anai. O langa ko whalea. Langa ke ukuse kasi le afe kala. Wei malang ke ukuse le kol se lau kala. Ngai se i whakea ka mawhasau le langi o ngā mako o kule le ukou paia. O lupe falele ale ekalesia o ka mawhangau ale koufioanga. O lo il feau ma le ngā luenga. Sunga ya lau ie. Sunga i le toina alo mai o la mako kau mwhaiak. Langa whakamali ili ngei.
Fofo aku le mamsa. Langa ngusua kasi le fekala. Ufkai le konga le. Ko fa le sunga ko inga ya prai na nai. Lawie sunga ya lawie. Afekala. Ai longa pase se kasi le afekala. Ka penga inga ya inga ngalua longa faoso lima se lau kala. Sunga ya pangapa. Lo fai la kusi le pulenga le salafai. Alo mai o la mako kaum fayak. Lau fa kamali ngai. Fofo waku la mamsa. Langa ngusua lima se lau kala. Ufkai le konga lea. Ole kofa lea sunga ya pangapa. Ka penga inga ya inga ngalua le mea lofa e kasi le afekala. Sunga ya pangapa. Longa faoso kol se lau kala. Sunga ya David Mafua. Malol ngalue. Kau mufayaku a inga ngalua. O lau fa kamali ngai. Fofo waku le momsa. Angosua kol se lau kala. Ufkai mangiki le kamali. O langa ko fa le. O le pases el sunga le li fai feu. Kasi le afekala. O longa faoso e lua se lau kala. Sunga ya hemi. Alo mai o la mako kaum fayak. Hemi fatonu. Fakamali ngai. Fofo waku male amomsa. Angosua kol se lau kala. Ufkai le konga lea. O le kofa lea sunga le li fai fiau. Ka penga inga longa pasese kasi le afekala. O le faoso e lua se lau kala. Sunga ya parkiso. Misi parkiso. O lau ko falea. Ka penga inga inga ngalua lau ke kusi kasi le afekala. Wa yai mal faoso bis palkiso e kol se lau kala. Sunga ya erkana. Fai fai Samoa alo mai la mako kaum fayak.
kofa. O le kofa lea le sunga ia le kana. Ia whekala fo ke kus. A whekala lang ke kus. Ko se la fo I ia pausa. Ko se lau long fauso. Sunga ia oile Eucharist. Pasa mo ni. Ia Eucharist pole. Lau sunga I le. Awa o malua o kolisi. Eucharist. O lau whaloalonga nei. Kofa. O lau kofa lea. Whekala fo. Asese fo ke kus. Kasi le a whekala lang ke kusi. Ia se lau kala long pausa. Faoso e kasi se lau kala. Ia sunga ia pelenato. Sunga ia pelenato. Ang sa imay. Sunga ia pelengako. Ya lo mai. O lau kofa lea. Ia whekala ke kusi. Ia whekala. Ei, mal ke kusi e pelengako e kasi le a whekala. Faoso e kasi se lau kala. Ya sunga ya sapini, sunga ya sapini. Fefe au fo. Pensión. Ya sapini. Tua pensión. Le ngalo la ya fia siong vau. La ko nga mua le fau man nga luenga. Ki nga pension e malolo ya sapingi. La mako kam fayak kofa. Olanga kofa lea. Ya whekala langa ke kus paio lea mangola o sosoangi ya soalo. Lea mangola o sosoangi. Sapingi lea vangoa le sunga la sosongi mai sa maunga. Ya soalo, ya soalo. Sunga ya soalo. Ya whekala ke kus. Ilo malo fueo. Ya whekala ke Kasi la whekalar ke kusi ale. Ya malolo mang malo. pauso se lau kala. Pauso. Ya ilong faoso. Kasi se lau kala. Ya. Lolo nga kamamatu ya. Ole por favor, ya ki kamlo. Lima se vai se mai. Malolo sai ngai. Pafkai mo le vai malu. Ngopo mai peo el Paulo ku lela. Pero por boca pauso. Ia mo whekala, ia mo whekala. Ia Kasi ala inga kaua. kasi ale ai nga kaua nga Samoa ko. Au yengi si me fa popo de ke fa lo me ale ri lo wa ko ngai. O lo wauso. Kasi fo. O le amako ka mu fayak. Kasi fo ya ki kamlo. Ama ngai fa mo. Nai fa manu. We ro ku Alo mai o le amako ka mu fayak. O le fa kamali ngai la ufionga. La ufionga il fa lolonga. ole ainga sa ngai. Ya. Ai nga sanga ngai. Alo, ya sa ka ku. La kula momsa. Ya fe fo. Ang sua la ufionga ngai fa mangua kasi la fekala. Alo. Sa ole fka. Ufkai le konga le. Ya ko kale. Ko fa le la ufionga le fa lolonga ngai. Au yai ai nga ngalua. Kasi ya fe le ke kus. Pasis. Kasi la. Ele ficou mais fora mais forinha em uma não foi lá com cama se cama essa nai ka pengai ngai ai nga lua lo pase se kasi la ficala ai ka pengai nga lo faoso lima se la kala la con pogo e mamao kwa oya la so angai Farolonga yang ngai. la ofiong el falolonga le pafkai mole kango falele kai mufango malfikio sola el falolonga ngai mo la ofionga pafkai mole vai kasi polong Ya, yang sua. lang sua Ya fekala. kasi la fekala Saule fka. ufkai le konga le falolonga la ofionga nai Ya, orkofa.
Oi, vai mai angai pe fe kau fesi ma kelele ia oe. Ko fale la ufionga ngai. Malol fa ko inga. Afrika lan pasis. Afrika lan pasis. Saungia el pasese o la ufiong el falolonga na e kasi la fekala. Ka pengainga lo faoso el lima se lau kala. La ufiong el falolonga misa. Alo mai o la kaung faya kwa inga ngalua. Fa kamalin ngai la ufiong. Da mom sa ufo-fowak. Ang usua kasila fekala. Ufkail mangikila kamali. Ole ko fa le la ufionga ngai. Amisa ole ko fa le. Vai ai. O ie piko lele ia nga makmo kia semi. Fai lele kamai o kamai e luea oi. Ba kule fionga kamai. Afe kalal pasese. Misa. Malole ungsai. Lima se lau faoso misa. Ya, ngao kule le fionga ya lupe maksila kolio. Alo mai o la kaung faya kuai nga ngalua le fionga le falolonga. O lau fa kamali ngai. La mom sau fo wak. La ngosua kasi la fekala. Ufkai konga le. Ole kofa lea, fionga lupe maksila. O pasese, kasi le afekala. Lima se lau faoso lupe maksila. Ya. Lau fionga pasavalu alo mai ala mako kaum faya kol fa kamalin ngai lau fiong. Po fawaku la momsa. Ole ang sua. Pasavalu kasi la fekala. Le ufkai konga le. Pasavalu ko yan. Ko fa le la ufionga pasavalu. Saungiel pasese la ufionga kasi la fekala. Ka pengaing al faos ol fiong pa sa valu luo se lau kala. Lau fiong salu. Alo mai o la mako kaum fayak o lau fa kamali ngai. Dia kumala mom sa. Ang sua la fiong salu kasi la fekala. Pufi le konga le. Ko fa le la fiong salu. Pasese la fionga salu kasi la fekala.
Malou faoso e lua se lau kala. Ya asi alo mai o la kaum faya ku ngai ngalua lau fa kamali ngai. Amom sau fo wak. Na ngusua kas ila fekala. Kai le kongale. Asi ole ko fale ala ufiong. Yai mal ke kusi kasi la fekala. Ka pengainga lo faoso la ufiong asi e lua se lau kala. Ong ke ale vaenga. Ola mako wo aku ile kalesia. Ole laulau ole kalesia. Mako fa pele. Le fofongo le kalesia o ko yoso fo ingai fa mu. Akele o pulo se. Nai ole ko fa le ala ufionga. E moli aku le kasi le Afrika la. Ole faila kusi ngai o ko yes faila kusi o para penga kudi elva ya so ele faila kusi. Ole faila kusi la ole ko fa le nai el faila kusi. Que o kusi le sunga le o kusi kasi la Afrika la. Sui faila kusi. AIGA kupe mamu. Or sui faila kusi. Ya, sui faila kusi la wala. Ya. Sui faila kusi la. Ole falo longa nei sui faila kusi. Ko fale. Fionga ya misa. Misa kaukua. Moli aku rekasi la fekala. La o fionga el ming ska kupe. Ke o loa le kalesia o la ko fale. Moli aku le kasi la fekala. Ya wake ale vaenga. Ilavang fayaku kai mufango malfkia usola ngai emfai ngai so angi mai levenga. Ayal mako karkongungo alfa solonga la valea. Peyong ku ingaku. No mako kaulang kangaka. Wa mako wo mail mafkanga kinga. Ayal karkongunga ele ayas falap konga ele falolo vale. Le saul vai kayulu ai lo fiong al masofo pa mausilio mako fa pele alo maya. O le fa kamali ngai le fiong al masofo. Le mom sau fo wak. Ang sua la o fiong le masofo kasi la fekala. Ufkai mangiki lea kamali. Ko fa lea la o fiong fa mosil. O lo pasese kasi la fekala. Avesa o lo mkua. Akasi malfaoso el lima se laukala.
kama kinga ni se fulu wa ame no kama kinga se fulu au espinote al maf kama kinga vai faka wa pisa kere o rua ye ko rua la o fionga fa mausili ma kau ke fa manu lua ku pe wale au le o nganga ma se me alofa ai nganga lua au me alofa le maftanga tina e se fulu wafe kala sa ua lelei kai me ufango malfikia usola ngai o ngei ainga e kumu i kaulang kangak wa uma ngai fai al vaenga le leise makala malwa kua le fai e fai al fingalo fai feau o falolonga ngei pulenga sunga el koinga ya sisa olang fa kamali le la mom sa u fo wak what la ngosua kasi la fekala ufka il mangiki la kamali malkonga la ko fa le sunga koinga o le pase ser sunga el toina el pulenga kasi le afekala ka mo foi ai nga lua lo fa oso e lima se lau kala sunga ile au kuskusi o le EKALESIA pulenga fai no kusi a Julius sunga ile au kuskusi o le pulenga sunga ya Julius o lau fa kamali ngai fo waku le momsa o le ango sua kasi le afekala ufka ile konga le yai malanga ko fa le sunga le kuskusi el pulenga ka penga inga lua le pasese sunga le failo kusi el pulenga kasi le afekala o longa faoso gol se lau kala so de nga nga malepe mo fo ide ku die de ya nai ese falanginga kasit fea o le sunga le la opso song lo kausia le EKALESIA i ufanga o langa falolonga le so yese ke ka fa so amom sau fo wak o langa ngosua kasi le afekala e mangko me ai au lai mamau o kaifu e ku mai lau kanga ngai ole ufka ile ole ko fa le sunga le opso swang yo kausia le EKALESIA si fanga yai malongo pasese kasi le afekala ya wayai manga taula mafanga ilua se lau kala ya aku saulo e fai aula ya lo maseni le mo mua ya ko ina mano ka pia ko lo ka ko ya ele mafai ona matou tutu aveloa o le langona lea na tutuna ye ai fai fe au le fai ngarwenga sunga ya semi ma flow me le nai la matou amatatu le sunga te mama lo pensione
ia tautianga o lana whatamali nei. Lea mamsa o langa angasua kasi lea whekala. Ave ole, ali. Ufkai le konga lea. Ole ko fa lea ka malo lo pension e mang malo. We ai malonga pasese kasi lea whekala. O longa faoso e 5 se lau kala. Semi e na sue mai vai o le sunga ia vaingafa. O le isi leo ta mawhaleanganga o le whakamali in ngai vaingafa. Lea maomsau fau aku. Angusua. O langa angusua 5 se lau kala. Ufkai de konga lea. O iai malang kofa lea sunga ia vaingafa. Pasese sunga le whawhengai ngai kasi lea whekala. Ifa ia mapura lea of mumula 5 se lau kala long faoso. Sunga ia amosa vai toi. Wa se mi kueva ngai si koki sirfia e vai koe makau. O le whalolonga ngeri sunga le whaiwhiau ia amosa vai toi. Fo waku ma le amomsa. O langa angusua 5 se lau kala. Ufkai de konga lea. O iai malang kofa lea. Afe kala long pasese. 5 se lau kala long faoso. Ya, matua whaleanganga o wholo. Sunga ia seti. Alo mai o le whalolonga nei lau whionga. Sunga i le whawhiangainga sa le moa. O watu la momsa. Le angusua 5 se lau kala. Ufkai le konga lea. O iai malau kofa. Pasese le kasi le afe kala. Faoso le 5 se lau kala. Nai ke la ngonga o lo loko foi lea ka pafua i lo suafa. Wa moko aku la mako kaulang kangaka mal farkua. Ai ai kar kongunga ai ngalua mako kele ku ua lalo lau fa fe ngai nga kaulangi lea. Ai leo kar kongunga lau sunga semi kueva mal farkua. Alo mai o le lua fa kamali ngai. Wa kawalunga ya ke olua. Le paia fa sau lau fa ngaluenga. Fo waku le momsa. Le luang sua kasi le afekala. Ufkai le mangiki le malkonga le kamali. Ole kofa le. Pasese o le sunga ia semi mal farkua e lua afekala. O lau lua faoso e lua afekala. Ya. Ya, ina ni ke ya wa koile akokoa na ufa'aloalo. Ole ko. Ele nganga o vai ro atue ko lua ngai o so sani.
e mo yo au so sangi mai isi EKALESIA ai e fai makafani kongole EKALESIA nei awalea ya o sila sutasi O lau ko whalea. Moli aku ilang keu kuse 5 se lau kala nai. O ailesi nai. o na nai taurisi Ia, o langa ko whalea. ya ona mai ai lea Wei malang keu kusi 5 se lau kala. yalo Ya, nai. foi no swapa no sa ulo pat o leva ko pasi mai da skrimi Alang aleke faya mai fa lave me lo kibu le lau kimu ia ngai ku kong. Ya, o nga fa pele nai. Wa ka ko wo ile au ngau au ke fa mo mo le so. A wale pa ia fa sa o le EKALESIA. Nga fa pele nai o la mako kom fa ya ku se konga ku aku yo wao. A wale ka ko wango ngo foi. A fa ya alu ele ka fola. Ia malia o le mea ua ngaka ai sailinga au kalo mako kaulang kangaka ia. Ai alpa ia o ainga ngalua. I le wha moe moe o le nge yasu. Ai ai leo le karikongunga. E fola ia. Au mau palai le koe whai. Penga e whafonga mai. O le angongoa i o ainga o le whai au malong wharekua o le lasi fo i o konga. Ai ai le karikongunga. I le kau kawaa. Ma le moe moe le malo kumua o le fale oi nga ngai o la mako kaum fai aku se konga wale ka kou lau lua pse fai le EKALESIA uanga solo I malua le fono e tae uale ano fo FAAALOA solo sa ele setase e toto saloto ele uma Leai semanu ele umaio awal kopea Tafia falongo longo isaule tala ole malo uale ai semanu etoeolo Sila. Vai. Vai ko so ko kiki. si soko ko yo e fia fatau mola conesa afa soy alla valle feto yalla e al Valelo tomaula lo le
pisau Katoa vivini ole moina uaman Salabai sapa Feagaiga Oh na totoma Aoetiana eta Lakimu Ia we musu ele Nei masi asi Imusu eitala Ile nei mala Ile wo sapaya Awalu palava Rose yellow pale Ua matala Wa momo ipe awole Tangi sia foi la ulua se vai ago To ole la male masina la uanga se To lo pale wale so Ewa motu sia la ufa solo Ele payasa ulato alo ele falo E awewe tali so ya te fano no Lo pale nati awai no Mai laua fionga Uala veai o mama Mau totonga Pepa na tamasanea Ai o motalava Esa fafeanga Pese kako wa uma Usai pese wa uma Soe ile neima Asi musuei La ile neima la Ile wo Ay Faya awalufa Ay Ilo se yellow pale Adriana Mapuñeti.
Yaro. Yaro mukapa suara no sumari. Yaro. Yechi. Leva para um banho. Asia oleh Ramaku Kafali. Ya ayah itu Kafali itu itu. Orang Ramaku Kafali itu orang tua itu ada itu. Wih, Wih sih Kafali harus Ramaku Kafali. Ya itu Ya Kafali.
Lei, kau fai lo inga mai ngal ngai. Na ku mai de fai no le mele. Kamu sai la bai kau ni la. Maku ko gal sama. Iba kau sama kan mai semi mal pertua. Ele mar maku mai. De pala awal ku ngai ku na ese foi ngai asamboa. Mga papel leo sa makupakawa ngai o se ngai leo wa lao ya la lua. E lua se la wa fekala. Wale molinga al kaulanga na kale mkua kulifaka ya wange kau swasu ya longo le langi kaulanga usikia ngia wala mako loko pa kai eso ia sele kaukani Wah, Amarol Magana, Amarol Rai, Yang, O Kurao le So, O Mankuai le Maoigu Wai Safainga, Eme wale Uma, le fia mai moa ma le fia maka maka. Ale kala o mango le lunga ngai sala fai. Kai mai wale uma le fia fa longo. O le kala fai le skamai kai o singa le katianga. Na o singa ia kala go. Kai mai au mai makorkei. Na o kenga kala. O i ainga fa lala. Kala inga mau. Ai au mai kuor kamai kai. O le malama i sau. Ali, ia la. O le wai forsenga sa e fanele. Kai. O le lupe le mani o koko o le bakekea. Ua fa malo.
fai o fai. Kai. Ai lo kao fi fa pe. E fa pe ngai le upu ko masanga. A pogi loa. Wa e makaf. Kai. Ai a pogi makako. Wa e fanaka. Ngai wa kimu. O ia le sa makau. Le ka ke vai ni o kas. Kai. A foi un ngalo ya ke oe. Ba i fo ka fa ya. Oi. Yo. La mai, o me ngai nga. O le oye, o me fa vai a ku ye. Ka ke uso. Ai fo niu. E ka we ai fu yo. Ai de ki ai fo de go. O le aba uso nga. Se fa o puwa. Ma ka fa le ke ka wa. Yalo. Ngai. O fa lo alo le so. O le ka upu. E ka ma AIGA. Ma AIGA ya. Pa kai. Danga o ma ko ma kuwa. Ia e mga kua le kimu leo ki kua puai. Yo ya mo ma pare. Ele kasi ele lua ele kolu ska faia. Ya. Ai pengo faia kur kai mo fango mal fikia usola. Ele se sanga ingang ya banga Paulo. Ye. Ole feoi ole kua ngo sa we momod. Ai akaor kulanga winga pongia o fight ka mele. Ole mele mali mai nai. Ya. A feia I fanua. Ya. Alo fa mai. Manga ku foi leo fai ngal wenga wa levang fa ungas. Ma kwa sanga se ua. Leo ke malamalamba. Leo ke malamalamba nai. Ai fa pe. Yalo. Kai. E si la fia de un foi le fai savai. Ele su la falo I. Yo. Como que yo I. Ya. Yo wa fola mai. Wa uma. Fa leo la usura koma. Ai le uma. Aftai na nai. Mali maya. Wa le su la falo I. Fa soa le kua nai. Fa alo. Ma walunga. Leo sila mio. E kama AIGA man masiofo. Ma fa AIGA ia. Ifu Wa le se fa fa kai ifu. keni. Ya kai na ko fa alo. Elima fere ka fa ifu fa pela le uminga yo ringala na ko ku. Yalo. E o fa mai nai. Ya. Fa fonga le nai. Le banga ngapelai man talo falele. Le la kam fa yakula skuli. E wila ba wakim. Ai se ma ko fa se ku agal. Fa se ma ko kala. Ya. Ko fa lo ida. Emo. Fa alo. Ya. Ya. Nai pelava ng fa yakur kai mo fango malfikia usola. Akaoi le akungu. E ile nga fa vai le akungu. E makuai ka ale anga fa kasi ai uru nga fa. Lengur nge. Wa nyai FALELATAI me au. Ai awange ngalo yake oi. Anga le ai le si unga fa. Ele pale I mangul fa moi moi. O nga fa pe leo se la ngonga. La nga fa wa ke akul fa ifonga la la nga fa maka nga ko fa kamai. Fa pe ka kiwi la kasi per kala ya. Mangual sanga lala. Ngai le fasa. Ole a se o mako mapu. Kalia lo fingalo po feo ya. Male loko fa lo alo. Malo le ungsai lo fionga kama inga. Ya, oi lo. Ya fa kai. Aquí lo fue. Hey, hey! Hey, hey! Nanai e sa falu pe mo ai ngabua. Oi. Ya, ngai ma. Nasi no kuala. Ya, kai dua pusapa, pusapisu po markol pusapa. Aftai nai. Kaka. Ya, ma ko pasa se kai selau kana. Alo.
Apa